Alavetz, la toponimia qu'ei la memòria deus lòcs, deu país, de Biarn e de Gasconha, e nosautes, a l'Institut Biarnés e Gascon, qu'èm atacats a poder avaler aqueth patrimòni, a hà'u valer quin cau tap lo gran public, e dilhèu har tap los especialistes e los libres de las toponimias. Le dictionnaire toponymique est sorti. La toponymie, elle vous dit la forme de la pente, la forme de la prairie, des prés. Il y a plusieurs montagnards, randonneurs qui ont le livre, ils m'ont dit : « Mais Romain, tu te rends compte, ça nous aide parce qu'on comprend mieux les montagnes que l'on parcourt et du coup, on les aime beaucoup plus. » Qu'hasèi montanha e qu'èi volut compréner, donc que soi vengut en Biarn per'mor de la toponimia. E deus cants tanben. En montanha, que t'ac èi dit, quan vedes un endret qui s'apèra l'Embarradèr o Embarrat, bon, qu'ei donc mauaisit de'n sortir, o si i a ua glèda que vòu díser qu'ei hèra de calhaus, ua horqueta qu'ei un moyen de passar de l'un costat o de l'aute, e si i a penas, n'ei pas per'mor qu'an dolor au còr, mes per'mor qu'ei ponchut, qu'ei un plaser de compréner çò qui vòu díser. Las Pirenèus, qu'ei lo mot de noste país, qu'o partatjam tà hèra de monde, tap los de França e los d'Espanha, tap l'Aragon, la Navarra, las Autas Pirenèus, lo Bascoat tanben. Per'mor qu'èm tots monde de las Pirenèus, que seré lo mot màger de nosta istòria.